Sablaw na. 14 years old na. Wow, may pansit. Magluto ng pansit. Hi, happy birthday. Happy birthday, Akila. Lagay mo yan doon ha. Sa Facebook ha. Okay. Akila! Oh, mag-picture kayo. Video together. Video to ma. Ayoko po, ayoko po. Video. Ay. Ang gulo-gulo mo, Akila. Pambili yan ng cake. Cake yan, 1,000. Cake lang. Sabay kinain ni Akila. Sobra ka na, ha? 8mm. May bisita. Isang bisita. Isa lang. Happy birthday. Ate Susan. Wala kang bisita? Asan yung mga hayop mong bisita? Wala. Laura sa Patrick. Hmm? Akila. Hoy. Happy birthday! Yes.